etu ghas opor te ghor bonaise. Hoile etu tak tate khan para ene push down unload kuri dise. Eman dangor ase, hoile etu bi ekdam tai khan ulai dise. Etu ghor bonabole ekta idea ulai kena ase. Ki hoile ami khan jaga te hati khan bi ahi thake. Etu karne eneka drainage na drainage khundi kena yate bonabo ghor toh opor te. New idea. Eneka drainage bonai kena ase. Kile time to time tai khan ahi kena ghor khan etu bhangi dia ase. Etu karne eneka idea toh, new idea apply kuri ase kina olabo. Thik yate bitor te bonabo ghor toh. So let's see whether it will be successful or not. Target aro plan kura nishina success hobo nohobo. Ekta notun idea ase de etu bi. Ghor bona piche te dekhai dibo. Okay, update you later, guys. Thank you.